live. KSA long live. Student unity long live. Student unity long live. Six schedule long live. Six schedule long live. NEKarbiAnglong long live. NEKarbiAnglong long live. Non-tribal log mati dia bondo korok. Non-tribal log mati dia bondo korok. Non-tribal log mati dia bondo korok. Non-tribal log mati dia nohobo. Non-tribal log mati pota dia nohobo. Non-tribal log mati pota dia nohobo. KSA long live. KSA long live. KSA long live. Student unity long live. Student unity long live. Six schedule long live. Six schedule long live. Six schedule long live. KSA long live. KSA long live. KSA long live. Student unity long live. Six schedule long live. Six schedule long live. Cara lo, nana bangke, elitum. Line. Hah?
luar ni sibak ilitum keplang kibi karia joine pen mo emekici itipit anda cepawi eji mailitum oke non anta emekici ji atipit anta ilitum awetang lu non kici ji atia mata awetang lu non ilitum lasi la solong ilitum kupusi tum kachesong nun thekpo lasi kupine alang invet jongjong ale phanke Repon teke. Lagle te nili pranta me la longle pe langlong. Kichor te chi pulong ke nili pranta me nili chipite ji nili repon teke. La pen. La da ki klema bang pu bang pi. La da longle asai hemlong ki klem akote bate ake hai atum sitame la non tribal atum bhan ke pota ki pi pulong bangke ajat peno tangka pele nang lar sita ba kupini pele lar sita pipon pete anji a duplicate apota ta ke bonata theglong pi la sila duplicate ke bonata bung to nahi pusinali to ban sita ma pachini la so na tak duplicate apota theglong piklu kupini lun ke na men pen ba kupini men pen po pidet po hala so pensi hem nang cho apply po kupini town committee lo te hem nang apply tap na apply po kelong ji hala tu sita itu ma ke hitia tung ke tudun thekte po ha anta sabso tudun po ili tung ke ajat ahor motang le ke cepat duk ji ke hang ji skim to an kupini to an ta ili tum ke hang cepat duk ise sarlang se isi tok pri se ke chuji ke ha bang asu tum sinang chuji kupi ke mata lali tum ke na puan ta lapan velang ba nali tum ke thek ke re tum jong si nangli tum apit nali somar tum pan matha pon pe pulo dante ko ma awai lo sita tum hana ke matha bang to ilang mati ho lasi la sopen chukidam tang ake hai o suktiron alang like lo chole songlong ta dotang lo la pen iem ta keman ta bang pulo alang likali likalang lang political vote bank achone ninje tap ninje pura kupasa ni tum ka juthek bola nasal lo ma Congress party pala velo BJP party lamba velo laki ajara party lamba velo longle phel lang long bangke methang chera nang pu aka pek lagle gai chuklam tame la longle phel lang basi kache larjisi nang pok kache pati pulong bag nang kroi tik te aja pe nang kroi te mo ni men ke wang anta la longle ke chujot masi ahem che ba pang te ni men ke wang chot kali mo ni men chikupine anta nilike ni masi tok iji an nge mo ili tum chejorla pote kichia demanta ilang bangawdena labang chemata pameni thiri anta tipit pote thiri lo bokadu eta ili tum emek kichia dim e phane ke pong ya dim anta nange aveta lo banang chera lap lo jhala yonta masap sap biler chalo bulote mo kichi ta ar tu mate phan nawa rok anam pom bapu he tu makhe tum phan nasila sobangke KSA autonomouse council tum sitame mathar bonangpo nangli akai Dr. Turam Ronghang nangli khe ban ke matha pikpo bang phupina ka posi nangli sitame matha papamelo khe ba chinghon ji de chinghon pamelo chinghon re pute chiklang dago neki klempon de thelu pu chiklang dago klempon ji pute nangni roro kutmen klempon akai Dr. Turam Ronghang nangli si KSA ke power ke to abang phupina po nangli jata klem un aposi nangli klempon ta se ke melo la penla ninje tap ninje pu bang ke ninje pon peda se ke melo pu bang si nalitum nali phan nalitum KSA Howraghat regional committee pen nali phana choning ripon la penla da revenue circle official ake hoya tuma phan tame nang choning ripon lo la pota kipi kalili kalang lang bang ke ington se ke melo yun ka choen pupen apota penang an ilitum atum ken hok dolo non tawan ko area lang tha bang sodesya hemachi kimprek kuna pena potala nang litum tok dun vok vi pulong tal de putaka velo nilitum lo atipiki pitelo nang litum lang tok vok titika potsi nang litum hala sikap hok kulom pen tok dun vok titibo sikap hok ke tok duna joine bang ke kro se ke kama ilo yo I am building a Japan tu ilo yo dong muka celang tha along tile damta kupipia potalo ne do eno jahu polo telang kuna pe lo kipike na pon nang chon chelo tongre pong thai pe nang chon chelo hanane tilong arum hanane nglong pe nang chon chelo dak pe se nang chon lo la
sila soba nalitum ta chini melu mane litum ke cipu ak nangji poja lasi rinang po nangke hiason cut lut malaki nim hak lu nang melu mati ho litum ta no an ke nalitum ta kecari dosai desi pirde nang ke rahon lo nang kecari nang calompo lo kilo marat mana cari calompo lo po lasi nang litum matha po nang po cipuji pote cipu ak nang po aku nili tum ta niningar lo cibire ya kama belu lasi nali tum same matha pon pameno pini nili tum ining kipung ining ke kang hoke nali tum banta na punang kok lo atela po an arni tame nili tum ta nanglang dun bom lo ajar bom lo sita nili tum na pupe nali tum matha jipu lasi adek tu mabang labang so kachesong lo nili ok nili vi cipinang ji pusame nili cipidaji lapen isialam kacini nanyalang litum kanang sorla Karbi Anglong ke sik sidul area pinaka ponsi non tribal atum bhanke long le pota pilong le puke sik sidul arona long sinang tok pidak lu la pala solo ke tok do thula Karbi Anglong ke sik sidul area pinaka ponsi indigenous tang ho khilon jia pukalang litum kaning jia lami sido halalong litum indigenous atum bhan long le pota piun sitame sik sidur hawara loke indigenous mate khebarim puke non tribal teman ke litum hok namun jong siala solo non tribal tum hasame ilitum labang solong le pota kipialo alang li Cedon det pelang litum klembori det pulotang te kiwang jilang ani litum Karbi lo charlia song det kali Karbi yakhe uwe kimi tum doa sarpi sarpu pen turpak pen nilitum council long nilitum na chesong nang kogji halabang so porhut nang litum nang kecipakai ngaporawe halabang so hu nilitum ningki pung ningki kang halabang so nang kepang sam dia la suhut bangki hun edaji nang litum dong si nilitum ningki pung nang chini nilitum ningki oelam nang chini nang litum sudah make chok chelam di chini pulotang te prap chin pen non ini di thomang bong doktor tuliram dong hasta me labang so aphuthak nang lilam kar chipinangi athe non tribal tum bhanjong si long le pota pidet lo pulotang te nang litum council long sitame 6 pini benke ladak ke 6 sidula district kali lo punang litum labang so lampang dak serang no ili tu mapan sik sidura jo kong nang epike long le phelang pen cheng lo jutang jubat aron atang ili tu mapan cipang chonoi nang li tum ke kilu dia akhe kilom dia akhe pot akaprek non tribal tu long pan ke ili tu mapan ke cipang bar dun puhala so apot si pini ili tum han sik sidura jo kong nang pilo lama sab so raja kong nang pisitame ili tum akhe tu mabangke arleng ke the ke manji kari penajok labang so kachi jor bang pena anthek lo la beli tum asonti na matke Karbi Anglong tun mas council ban koi hupta chokche ajha ga son bangke lada revenue circle office long ta ke chokche do nili abang putin amondor eske yero tum han pudam de ta inut bahania tum ke chokche jone penang anili tum ka siksak dulu labang ke pini yongsi ili tum cipakeng ke pulutang te kiwang jilangal ni ili tum ki chokche ke cipekeng abangke hala so por bangke ili tum emena kar jab dia demanta vedaji jong si cipakeng ji pulutang te ili tum non per si cipakeng pon mir nang kokpo lasili tum kar bilo charlia song pen abake mang bang lalo 1951 aprang pen kewang anon tribal satum non 1951 apit kewang atum pan sitame nilitum ahin pakelong le pota kipi along bangke nilitum ke mentuneta cedon dun tek tek jongsi nilitum kachesong along alar nangji pulotang te nilitum nili ok nilivi sitame nang cipidaji lasi pini nilitum labang so kachesong bangke long le phelang kachesong bangke nilitum penangan memorandum tamela danang semit piglo la pela bangso memorandum bangke ilitum lang nam elo pulotang te non bangke par penangan pudang pulotang te tatamu bali hum bang anta an bak stamilitum memorandum pa aludupo
Sitame pini bangke nilitum memorandum na submit kalilo. Athe memorandum pena submit lo pini bangke nilitum bangke ultimatum mamasi na submit lo hala bangke nilitum final demand lo. Kau bangso ultimatum asamison ala bangso demand ateng yongsi. Nang litum nang pacun pi thek the polodang te kiwang jilang au ni bangke Karbi lo charlia songa hin pena bangke nilitum indefinite mate kaprek angdeng sa militum chesong po nang kopo lape hala sopor aka chesong lo bangke nilitum apan ning pung pik apor hod bangke nilitum panak pang samje pan bor inang ne lape isialam nilitum joka party apanda pudam de Congress non BJP no APHRC no BJP no nang litum political ke patu nang litum politics ke patu lo nang litum nang cijau undela penak pudunde sisa nang litum politics ke patu lo kaya kino hok dokok along polotang te ma dua parti lo tamen nang litum nang cijau dunduji nasi pinilah bangso akachesong mabang ke nilitum nono sodak thak lo nange pajir pu bangke nilitum ke padusi si mampo athemun next abang ke nilitum la son thak thak kachesong bangke lo hala su bangke sodak pen hala boso kachesong bangke nang litum nang thai longpo pe hula so por bangke nang litum la pen council tum samen nang ke pangsam je bang chetorogi lasi pini la bangso akachesong abang ke sonpo adimando ini lakukan bangso ande kachesong pensi litur thangat akime abirta long le purotante kiwang jilang ni bangke Ready? 1, 2, 3, go. Ini lah KSA Howraghat Regional Committee ni memorandum Anglong lah. Masih dah so kelong memorandum itu concern authority pen forward kuri propini masih ada. La secretary revenue secretary masih forward ko ang ako la honorable CM sa parliament ini forward kuri ko sa concern. Sir isilam do je nang tumke longle aphuthak tulo te nang tum asai hem long si angton declaim ke dam nang je asai hem lo tangke nang tum sai ki atum la printing mistake mate la printing error typing error ko la so aphuthak nang tum mahin pen pilo lam ta pi Athe sai hem la nang tum ke duko ka sai hem la ko sumarong go je asai hem gali tima la se la so typing error ko la so aphuthak rat pan pilo lam ta pi Lasot bangke kapo lai kontrak bangke. Lasot bangke na. Ada no comment. No comment sa bangke. English, sorry. La pen mopen la कैसे तुम कनेंजे दो मने ला नंगली तो बा asai hemante la revenue official में से डुप्लीकेट लोंले पोता अब नंगक्लांग रो टिटी को ला सब ता नंगली तो महन बंके और डुप्लीकेट पोता bang jadi klang kutela bang ini tum long wala bang on mo kote tum bang lasot bangke report hai inquiry hai kuri pajat po angke tum bang necessary action kan to inform ko la bangke English dulu kau dia aji sudah. Non jasimet da Phuloni hawar stane penangan non tribal atum pata kaisu dopik la si jong si with proof jong si nanu tum bhanam paklang pen nanu tum hin pen chilo action endi aso pata in kan pejima mate la so FTC dui la kota kan thela authority tum ko la bangke tum bang ke prima sampai field report sampai tum bang live po angke recording makalang masang tum bang kalis ko kiran si tum cepat so